Alum bơni abih bang met wa, ayŏng ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi Jrai New Free, mơthưr kơ ană ƀôn sang ta ƀuh ră anai lŏm ta ayăt kơ phung roh. Yua anŭn ayăt kơ phung roh lĕ lĕ. Jing hăng tơlơi kơnuk kơna Yuan, ƀơi anih đảo Hoàng Sa và Trường Sa, pơsua kơ tơlơi guai ia anai lĕ. Ia lĕ guai ia ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, guai ia anai sui laih. Rơnŭk mơ̆ng Đảng Cộng Hòa dih, samơ̆ Đảng Cộng sản lĕ ñu sĭ kơ Trung Quốc. Hlơi Đảng Cộng sản chính sơkơi Phạm Văn Đồng, ñu ký kết lĕ sĭ jao kơ Hoàng Sa Trường Sa anai lĕ ñu yua trŭn nao djru tơ ñu, Cộng sản anai blah Prăng blah Mi, kơ tơlơi phao kơtuang, tơlơi ling khan, tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, djăp mơnơ̆ng mơnuă. Yua anŭn đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu hmâo mơkĭt ôh, kiăng djăp pô phao kơtuang. Hiư̆m pă, mơ̆ kĕ tơ ñu lĕ sĭ đảo Hoàng Sa anai yơh. Đảo Hoàng Sa Trường Sa anai đưm đă ră hlâo ƀu hmâo mơta kơ̆t ôh. Yua dah ka hmâo pô hlơi ôh phát hiện. Tơlơi anŭn lĕ đảo lĕ chỉ còn Trung Quốc đôč thâo, đảo anŭn Hoàng Sa Trường Sa anŭn. Mơ̆ng gŭ dih lĕ ñu hmâo dầu, lĕ dơ̆ng hmâo đá quý. Ƀơi đảo Hoàng Sa Trường Sa anŭn. Yua anŭn Trung Quốc ñu blơi, năm Trung Quốc lĕ hiư̆m pă lĕ ih kiăng. Mơi kiăng ih djru ling khan, lĕ djru teh tâo, djru phao kơtuang, lĕ djru mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Anŭn Trung Quốc ơ tăm yơh. Trung Quốc ơ hiư̆m pă ñu ƀuăn grŏng tui sơkơi Phạm Văn Đồng hmâo ký kết. Tơlơi Hoàng Sa Trường Sa. Bàn giao kơ đảo Hoàng Sa Trường Sa anŭn. Tui hăng đảo Trường Sa Hoàng Sa lĕ ƀu djơ̆ kơ Đảng Cộng Hòa ôh sĭ. Chính Đảng Cộng sản Việt Nam sĭ. Anŭn tơdah ñu mă klĕ kơ đảo Hoàng Sa Trường Sa anŭn lĕ ƀu djơ̆ Đảng Cộng sản ƀu dưi mă klĕ ôh. Yua ñu đom hơnưh kơ Trung Quốc lĕ. Pơ Đảng Cộng Hòa, ñu hmâo đom hơnưh kơ Trung Quốc ôh. Ƀơi anŭn ta lăng kơ tơlơi rŭng mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn hlâo mơi kiăng ră tơlơi anai, met wa ƀôn sang khăp ing, kơ mơi brơi ih lăng video hăng tơlơi ră tơlơi anai. Hăng ih ƀuh kơ tơlơi ñu ră ruai kơ đảo Hoàng Sa Việt Nam, Cộng sản Việt Nam hmâo sĭ kơ Trung Quốc anai. Hải chiến Hoàng Sa, một cuộc hội thảo có tên 50 năm Hoàng Sa bị Trung Quốc xâm chiếm, được tổ chức tại Quốc hội Hoa Kỳ hôm 18 tháng 1 với mục đích vận động giới lập pháp Mỹ có biện pháp để hỗ trợ hòa bình và ổn định trong vùng Thái Bình Dương. Mục đích của cái hội thảo ngày hôm nay là trình bày tại sao Hoa Kỳ, lập pháp Hoa Kỳ phải quan tâm đến vấn đề Hoàng Sa, vấn đề Biển Đông và đưa ra một số đề nghị cụ thể mà lập pháp Hoa Kỳ có thể làm được để làm sao bảo vệ cái sự ổn định, hòa bình tại Biển Đông, và trong đó có vấn đề là phản đối cái sự xâm lược của Ok. Anŭn lĕ ih ƀuh laih kơ tơlơi anai lĕ chính thức kơ ƀing Đảng Cộng Hòa hơnai lên án Trung Quốc xâm chiếm đảo Hoàng Sa và Trường Sa. Yua hơget hrơi tơm dih, blan hrơi tơm brơi, blan tơm dih ta ƀuh mă mơ̆ng thŭn 2016 hoặc 2015. Ta ƀuh lu lŏn čar, ană ƀôn sang Yuan ñu pô. Tơlơi ur krao yua Hoàng Sa Trường Sa yua ñu mă krư̆ mơ̆n. Yua hơget, yua tơlơi đảo Hoàng Sa ƀuh ñu phải mă krư̆ ană plơi pla kơ ñu pô. Lu hơnai lĕ ƀing thông tin báo chí, tơlơi đuaĭ anai čar ngao, leh dơ̆ng tăp năng đuaĭ tị nạn. Yua kơ pơkơdơ̆ng tơlơi đảo Hoàng Sa Trường Sa. Tơlơi ur krao ñu ƀu brơi ôh. Anŭn pơ tơnah ră anai hlơi kơkuh kơ đảo Hoàng Sa, chính Đảng Cộng Hòa Việt Nam dŏ čar ngao, ñu yua dân hải ngoại, Yuan hải ngoại anŭn. Pơkơdơ̆ng anai. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hlơi pơkơdơ̆ng, hlơi dŏ ƀơi lŏn čar Việt Nam ta lĕ ñu pơkơdơ̆ng hăng Trung Quốc, leh dơ̆ng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu či mă krư̆ yơh. Tui phung găp, lu ƀing Yuan, kâo ƀuh phung găp mơ̆n, găp tui sang krư̆ mơnă mơ̆n, hmâo tŭm čô mơ̆n, krư̆ hrŏm bĭt kâo, yua pơkơdơ̆ng. Anŭn kâo tơña kơ ñu anai. Hiư̆m pă lĕ, pơ ană ƀôn sang ur brơi hiam klă leh, thâo khăp kơ lŏn čar leh, thâo khăp kơ tơlơi Hoàng Sa Trường Sa anŭn lĕ, pơ kơnuk kơna mă krư̆. Anŭn ñu phân tích pơ kâo lĕ, kơnuk kơna mă krư̆ chính Đảng Cộng sản Việt Nam ñu sĭ leh kơ đảo Hoàng Sa Trường Sa čô Trung Quốc. Yua anŭn hlơi dŏ mơ̆ng lŏn čar Việt Nam anai ur krao lĕ kiăng mă, kiăng hil Trung Quốc, sut đuaĭ Trung Quốc kiăng mă lĕ đảo Hoàng Sa Trường Sa lĕ buộc Đảng Cộng sản Việt Nam ñu khŏm mă krư̆ yơh. Tơdah ñu ƀu mă krư̆ lĕ Trung Quốc đòi nợ kơ ñu. Mơ̆ng Trung Quốc đòi nợ kơ ñu tloh mơ̆ng ñu tla. Ih ƀuh mơ̆. Trung Quốc quay kiăng bồi thường ñu lĕ đảo Hoàng Sa Trường Sa có quyền mơi tui mơi brơi kơ lĕ lŏn čar Việt Nam. Samơ̆ Việt Nam lĕ khŏm tla nợ tơ ñu. Mơnuih anai, phao kơtuang anai, leh dơ̆ng prăk anai, leh teh dâo anai, lŏm ta pơkŏn dơ̆ng, vật chất, vân vân, Yuan lĕ. Tla kơ lĕ, anŭn kah Trung Quốc. Tơdah sa tla đôč tơm lĕ ñu tính lãi ƀơi anŭn dơ̆ng. Tính tơlơi bơnga anŭn ñu mă anŭn phao ƀôdah mă prăk mơnuih djai anŭn. Ñu khŏm tla tơ̆n tơ̆t tơ̆n yơh. Anŭn kah Trung Quốc tui jao kơ lĕ đảo Hoàng Sa Trường Sa. Tơl anŭn ñu đơi. Anŭn lu mơnuih dŏ đing yua hơget anŭn, pơ mơnuih Việt Nam leh, Yuan ñu leh. Anŭn ur krao lĕ kơnuk kơna ñu mă mơ̆ hiư̆m pă lĕ. Pơ đảo Hoàng Sa Trường Sa lĕ kơ Việt Nam. Yua hơget ană ƀôn sang ur krao lĕ kơnuk kơna ñu mă dơ̆ng. Ih ƀuh. Anŭn mơi kiăng tlaih čun, brơi met wa ayŏng ƀôn sang ta brơi thâo klă. Cộng sản Việt Nam tui ñu sĭ laih kơ Hoàng Sa Trường Sa. Anŭn ană plơi pla ñu ur lĕ ñu ƀu dưi, anŭn ñu khŏm mă yơh. Tơdah ñu ƀu mă lĕ hiư̆m pă, ñu rŭng mơ̆ng lŏn čar Việt Nam yua đảo Hoàng Sa Trường Sa lĕ Trung Quốc đòi nợ tơ ñu yơh. Anŭn buộc ñu phải bịt miệng. Anŭn. Pơ hơnai lĕ hiư̆m pă, đảo Hoàng Sa Trường Sa 50 năm anŭn ƀu kơ lĕ Trung Quốc xâm chiếm. Trung Quốc xâm chiếm lĕ ñu khăp rơkâo hăng tơlơi nao hợp tác mŭt hăng tơlơi Hoa Kỳ lĕ kiăng tlaih čun pơ kơđi. Ñu lĕ bộ luật, luật biển anŭn. 181 anŭn. Luật biển kiăng thực hiện kơ bộ luật biển anŭn. Luật biển hiư̆m pă luật biển. Luật biển anŭn lĕ jing kơ tơlơi hơdră kơ ia. Mi lĕ ñu djru kơ ƀing Yuan đảng Cộng hòa anŭn lĕ ƀu djơ̆ djru yua kơ tơlơi hăng tơlơi kiăng djru biă mă. Mi ñu djru lĕ ñu hmâo hơdră ñu pô Yuan yua mục đích. Yua kơ lĕ đảo Hoàng Sa Trường Sa tức là đường lưỡi bò. Jơlan tàu arăng nao rai. Arăng khŏm či nao truh tàu anŭn ñu hmâo khŏm thông qua kơ jơlan Hoàng Sa Trường Sa anŭn kơ truh, anŭn kơ truh Cam Ranh. Cam Ranh, đảo Cam Ranh anŭn. Yua anŭn tơdah Trung Quốc lĕ Mi ƀu can thiệp ôh kơ tơlơi đảo Hoàng Sa Trường Sa anŭn lĕ jing Mi ƀu dưi nao ôh. Tơdah Mi nao anŭn lĕ ñu phải đóng thuế Mi. Anŭn lĕ buộc lĕ Mi phải thực hiện kơ bộ luật 181, luật biển. Phải thực hiện brơi Trung Quốc anăm xâm chiếm đảo Hoàng Sa Trường Sa kơ Việt Nam ôh. Yua mơ̆ ñu lĕ đảo Hoàng Sa Trường Sa kơ Việt Nam Cộng sản hmâo ôh, tức là yua gọi chung Việt Nam. Samơ̆ đảng ñu pha ria, đảng Cộng hòa, đảng Cộng sản ñu khác nhau. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi yơh lĕ ruă ruai hăng anai, ih ƀuh klă mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng tơlơi yơh lĕ anai. Ƀing Yuan ñu tơ họp hội nghị kơ tơlơi bình luận anai. Trung Quốc. Tại buổi hội thảo, dân biểu Young Kim, Chủ tịch Tiểu ban về Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương thuộc Ủy ban Đối ngoại Hạ viện Hoa Kỳ, chia sẻ đã từng tận mắt chứng kiến sự hung hăng của Trung Quốc trên Biển Đông. Tôi dẫn đầu một đoàn đại biểu quốc hội tới thăm chuỗi đảo thứ nhất trên Biển Đông và tận mắt chứng kiến chiến thuật hung hăng của quân đội nhân dân Trung Hoa xung quanh những vùng lãnh thổ tranh chấp. Vị dân biểu đại diện cho khu vực quận Cam, California, nơi tập trung đông đảo người Mỹ gốc Việt khẳng định. Có một điều không thể tranh cãi, đó là Trung Quốc đang chiếm đóng bất hợp pháp lãnh thổ, đảo của quốc gia khác. Yua anŭn Trung Quốc anŭn lĕ ta ƀuh tơlơi ñu hội nghị thảo, thảo anŭn lĕ ta ƀuh ñu tlaih čun kơ bruă anŭn lĕ Trung Quốc ƀu djơ̆ sa kơ Hoàng Sa Trường Sa anai yơh. Đảo Hoàng Sa Trường Sa anŭn ñu blơi ñu có quyền ñu chiếm yơh. Pơ gah anih đảo anŭn lĕ ƀăng tih Đài Loan. Laih dơ̆ng yua kơ tơlơi ñu hăng Đài Loan hăng Trung Quốc ih thâo ñu yua dịch jing ayŏng adơi đôč. Yua anŭn ñu lĕ đảo tơ ñu mơ̆n. Mơ̆ng anŭn liên quan truh Philippin. Anŭn tơdah ta lăng mơ̆ng kŭt mŏk lĕ biên giới hăng tơlơi biển đảo anŭn lĕ ta hiư̆m pă ta ƀuh. Jing Trung Quốc lĕ ñu mơnuih ngoài bên lề đôč. Samơ̆ ngoài bên lề lĕ ñu hmâo mơnuih tơpul lu lĕ đảo ƀơi ñu hmâo čih tơ ñu sel đôč. Ñu yua mơnuih ƀing ñu. Đa mă akan ñu dŏ đảo či ƀơi ñu čih anŭn. Ñu dŏ mă akan mơ̆n anŭn samơ̆ ñu lĕ đảo kơ tơ ñu pô yơh. Yua anŭn lu čar arăng hil kơ Trung Quốc hơnai. Pơ đối với Việt Nam lĕ ñu hmâo giao dịch có thuế, có thể ñu ƀu dưi chiếm hăng kơ tơlơi đảng Cộng hòa ôh. Samơ̆ Trung Quốc lĕ hăng Việt Nam đảng Cộng sản ñu dưi có quyền ñu mă laih dơ̆ng ta ƀu dưi ôh tla kơ lĕ nư ñu chiếm đảo đôč yơh. Hră anai hơnai ñu ƀă ñu tŭm kốt tơlơi tơpŏng lĕ tơlơi giàn khoan rĭm thŭn ñu hút dầu. Yua kơ dầu anŭn lĕ khu anŭn khu ñu dưi bảo vệ laih. Thậm chí mơ̆ng atur ia tih ñu dưi kăng lưỡi mơ̆n, ƀu dưi pô hmâo pô hlơi ôh dưi nao. Lĕ wơ̆t ană ƀôn sang Yuan ñu pô anŭn mă akan ñu yua dân ngư anŭn, anŭn ƀing tơpul mă akan anŭn. Ñu dưi găn, lĕ tăp năng ñu tŭl tâo mơ̆n, tăp năng ñu kiaŏ pruih ia, tăp năng ñu pơdjai ană ƀôn sang ñu pô, Yuan ñu pô. Yua anŭn thông tin anŭn lĕ ƀu hmâo pơdah klă ôh. Ñu mơdăp pih kơ tơlơi anai hăng brơi, ƀu brơi mơ̆ng lŏn ala anai rŭng răng ôh kơ tơlơi ñu mơdăp ană ƀôn sang ñu djai, yua kơ kơnuk kơna Trung Quốc djai, laih dơ̆ng ling kơhan yua tranh chấp đảo Hoàng Sa Trường Sa anŭn. Anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang ayŏng ƀôn sang ih sem lăng ƀiă mơnit kơ mơi mơdah anai dơ̆ng. Đồng thời khiêu khích những nước có tuyên bố chủ quyền hợp pháp đối với những vùng lãnh thổ này. Kể từ sau khi cưỡng chiếm thành công Hoàng Sa từ tay chính quyền Việt Nam Cộng Hòa, Trung Quốc liên tục có những bước đi nhằm củng cố quyền kiểm soát, phát triển các cơ sở quân sự, lắp đặt thiết bị phòng thủ, liên tục quấy rối hoạt động đánh cá của ngư dân Việt Nam trong khu vực ngư trường truyền thống xung quanh quần đảo. Phía Việt Nam nhiều lần lên tiếng khẳng định chủ quyền đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa. Ok, yua anŭn mông anai ih ƀuh laih kơ tơlơi ră ruai anŭn lĕ, hăng tơlơi đảo Hoàng Sa Trường Sa lĕ, lĕ dua pô đảo anŭn lĕ hiư̆m pă. Anŭn ta ƀuh ră anai Việt Nam ƀu hmâo cơ hội ôh kiăng mă glaĭ Hoàng Sa Trường Sa. Tơdah ană ƀôn sang tač rơngiao tơdu ƀing ană ƀôn sang kơ ñu pô, laih dơ̆ng Hoàng Sa Trường Sa či chiếm kơ lŏn čar Việt Nam, Trung Quốc lĕ či mă mơ̆ng Hoàng Sa truh lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn Jrai New Free bơni kơ abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing pham nit mông ƀai mđung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi yit lĕ anai. Krăp dlăng kơ lŏn ala ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh. Tui hăng Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai. Bơni abih bang.